Ил Дархан гранын ылбыт пуск бырайыагынан үс улууска ыччаттары миэстэтигэр оробуочай идэҕэ үөрэтэллэр. Горнай ыччаттара бетончик идэтин баһылаатылар. Ил Дархан гранын ылбыт пуск бырайыагынан бу сыл устата үс улууска Горнайга, Аммаҕа уонна Уус Алдаҥҥа ыччаттары миэстэтигэр оробуочай идэҕэ үөрэтэллэр. Бу күннэргэ Горнай ыччаттара бетонщик идэтин баһылаабыттарын туоһулуур докумуоннары туттулар. Сиһилии улуустааҕы коллегам Роман Дмитриев бэлэмнээбит матырыйаалыгар көрүҥ. Бу курдук тэҥ хамсаныынан, пуус бырайыагынан бетонщик идэтигэр үөрэммит уолаттар түмүк экзаменнарын арствор оҥорон туттараллар. Саха Республикатын профессиональнай идэҕэ урутаан үөрэтэр киинин, пуус көһө сылдьар үөрэтэр тутуу комбинатын бырайыага Ил Дархан гранын ылан, үс улууска, Уус Алдаҥҥа, Аммаҕа уонна Горнайга оскуола оҕолорун, ону тэҥэ 35-тэригэр диэри саастаах, үлэтэ суох ыччаттары миэстэтигэр сварщик, каменщик, бетонщик курдук рабочай идэлэргэ үөрэтэр. Үөрэх теоретическай чааһа онлайн режиминэн барбыт. Горнай улууһугар 32 киһи, 32 киһи диэн буолуохтаах. Манна оскуола оҕолоро, үлэтэ суох, 35-тэригэр дылы эдэр ыччаттар хапсыахтарын сөп. Бу манна былырыын апробация буолбута Горнай улууһугар. Үчүгэй баата 16 киһи бүтэрбитэ. Быйылгы гран иһинэн ол үс улууска Уус Алдаҥҥа, Аммаҕа уонна Горнай улууһугар буола турар. Горнай үөрэнээччилэрэ Бэрдьигэстээххэ тутулла турар 505 миэстэлээх оскуола объегар сыһыарыллан практиканы ааһаллар. Оскуола бу сыл бүтүүтэ үлэҕэ киириэхтээх. Каменщик уонна сварщик идэтигэр кэлэн үөрэммиттэрэ. 19 оҕо, 12 сварщик, 7 каменщик оҕо кэлэн үөрэммиттэрэ. Ол иһигэр каменщикка икки кыыс баар этэ. Оннук курдук үөрэммиттэрэ, экзамен туттарбыттара, биир ый практикаламмыттара, этэҥҥэ туттарбыттара, кружкаланбыттара. Онтон бу бетон үлэтигэр халлаан тымныы буолан хайын диэн буолбута. Онон бу бэс ыйыттан от ыйын от ыйыгар дылы биир ый эмиэ практикаланнылар. Биир ый иһигэр ыччаттар баараҕай тутууга олук уурсан кылааттарын киллэрбиттэр. Ол курдук арматура баайыытыттан саҕалаан бетон кутуутун сүрүн үлэлэригэр тиийэ үлэһиттэри кытары тэҥҥэ сылдьыбыттар. Арматура байыппыт, лестница хайааппыт, куппуппут бетон. Онда Апаловка оҥоруппут. Оннук курдук. Бу күн бетонщик идэтигэр үөрэммит олохтоох уон уол ситиһиилээхтик экзаменнарын туттаран идэ ыллылар. Салгыы үс киһини каменщик идэтигэр үөрэтэр сорук турар. Онон бу бырайыак улуустарга үлэтэ суох дьон аҕыйыырыгар төһүү буолар. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Вести.